Mo kamarad Kader e momem, nou finn sibir pandan pre 2 zerdtan interogatwar CID. Ena osi, mo bizin dir, nef kamarad ki finn arete se matin. Ena ankor trwa ou kat kamarad ki lapolis ena lintansion arete. Nou finn viv a Saint-Paul an 2019 enn dram imin, kot dimoun pe viv dan malpropte. Dimoun, zanfan, vie dimoun, pe viv, pe bizin respir malpropte, wastewater toulezour. Se enn dram an 2019. Alor ki nou pe koz metro, alor ki nou pe koz New York City, sa lavil la pou vini, sa pei la e sa lavil la pe fini net. Mwa e mo kamarad Kader, prinsipalman, e tou sa bann kamarad ki nou ti laba la, yer nou ti pe rod enn solision pou sa bann dimoun, bann abitan Saint-Paul la. Nou ti pe rod enn solision pou sa bann fami an detres la. E nou, nou konvinki ki nou pa'nn fer nanye de mal ki rod solision pou lapopilasion. Se sa filozofi di Parti Travayis. E nou fier de sa ki nou finn fer yer. La finn met enn kes kont nou. Demin matin, 11 er, nou bizin prezant devan mazistra. Nou pou fer konfians lazistis, nou fer konfians zidisier e nou konvinki ki lazistis pou trionfe to ou tar dan sa pei la. Samem mo dir. E ki sarz inn mete, ki sarz inn mete? Demin matin, zot pou dir nou ki sarz. Me la, zot nou an arestasion, zot les nou al lor parol. Vwala. Mersi, mersi.